سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم شر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Sekalian jamaah bagi majelis yang Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan malam hari yang bagian kita memulai bicara dari Allah Subhanahu wa taala. Maka kita betul maka kita belajar. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita ilmu yang bermanfaat dan Allah Subhanahu wa taala menghiasi diri kita dengan akhlak mulia. Kemudian kali ini menantikan kajian di malam Selasa. Itu juga menantikan Ustaz Dr. Subhanallah Qadarullah yang tidak bisa hadir pada kesempatan malam hari ini, maka gantikan beliau untuk kita sama-sama belajar ya yang masih Allah Subhanahu wa taala dari kitab Al-Adab Al-Mufrad wa karya Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Yang kitab ini adalah kitab beliau kumpulkan hadis-hadis yang bertemakan akhlak, karena beliau melihat banyak sekali hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berkaitan dengan akhlak, makanya beliau sendirikan. Walaupun di kitab Sahih Bukhari sudah ada kitab adab, namun beliau hanya menyebutkan sekitar 150 hadis yang sahih, dan sisanya beliau sendirikan dalam kitab ini. Dan kitab ini lebih dari 1000 hadis dan athar berkaitan dengan adab dan akhlak, hingga kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW, sebagai umat Islam, sebenarnya yang paling peduli dan yang paling besar perhatiannya terhadap akhlak yang mulia dibanding agama-agama yang lain. Nah, kita masuk pada bab 297, bab doa inda rih, bab doa ketika mendapati angin yang tidak biasa, angin yang menghembus kencang, bahkan yang datang dengan membawa petaka mungkin jemaah sekalian Allah Subhanahu wa taala. Kata Imam Bukhari rahimahullah taala, hadatsana Khalifah qala hadatsana Ibnu Mahdi qala hadatsana Al-Muthanna wa Ibnu Sa'id an Qatadah an Anas radhiyallahu taala anhu qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza hajat rih shadidah qala Allahumma inni as'aluka min khairi ma ursilat bihi wa a'udzu bika min syarri ma ursilat bihi. Imam Al-Bukhari rahimahullah ta'ala meriwayatkan dari gurunya Khalifah adalah salah seorang guru dari Imam Bukhari rahimahullah ta'ala. Nama ayahnya Khayyat, nama kakeknya Khayyat, nama kakeknya Khalifah, nama buyutnya Khayyat. Jadi ini diantara nama yang unik keluarganya, Khalifah Ibnu Khayyat, Ibnu Khalifah Ibnu Khayyat. Jadi nama Khalifah ini sama dengan nama kakeknya, nama ayahnya sama dengan nama buyutnya. Orang Arab biasa seperti itu jamaah, menamakan anaknya atau menamakan cucunya dengan nama kakeknya atau dengan nama buyutnya. Dan beliau disebut oleh para ulama adalah seorang yang suluk ya, sebagaimana katakan Al-Hafidz Ibnu Hajar rahimahullah taala dari gurunya Imam Abdurrahman bin Mahdi. Abdurrahman bin Mahdi
merupakan salah satu dari orang ulama yang thiqah, bahkan perkataannya dijadikan sebagai rujukan dalam menilai kredibilitas seorang dalam meriwayatkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman ibnu Mahdi, alim imam dari Musanna ibnu Sa'id, dari Qatadah bin Di'amah As-Sadusi, beliau seorang thiqah tapi mudah bisa jamaah sekalian pernah menyampaikan Qatadah bin Di'amah As-Sadusi ini beliau tidak pernah dalam kehidupannya menulis di atas kertas. Kenapa? Karena beliau qadarullah dari kecil buta, dan tapi Allah Subhanahu wa taala menggantikan hafalan yang sangat kuat. Hafalan yang sangat kuat. Dan katanya beliau tidak pernah meminta seorang pun untuk mengulang ucapannya. Jadi sekali mendengar langsung hafal. Sekali mendengar langsung hafal. Kalau kita berapa kali jamaah? Sampai wafatnya ada Allah berikan hafalan yang kuat sampai beliau wafat. Sampai usia beliau saja hafalannya masih kuat. Allah Taala. Ya mas, karena Allah Subhanahu Wa Taala, beliau adalah seorang yang thiqah tapi mudallis. Mudallis ini terkadang beliau menyampaikan sebuah hadis yang tidak beliau dengar langsung dari gurunya, tapi beliau dengar dari temannya, namun dinisbatkan kepada gurunya. Tapi muktamal hadisnya beliau karena beliau adalah seorang yang thiqah, seorang yang terpercaya dalam meriwayatkan hadis. Dari Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mendapati angin yang sangat kencang, beliau sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma inni as'aluka min khairi ma ursilat bihi. Ya Allah, sesungguhnya aku mohon kepadamu kebaikan yang dikirim bersama angin ini, angin yang kau perintahkan ini. Dan aku berlindung kepadamu ya Allah terhadap keburukan yang dikirim bersama angin ini, bersama angin ini. Dan sekalian Allah Subhanahu Wa Taala, hadis ini diriwayatkan juga oleh Imam Muslim dalam kitab Sahihnya, tapi dengan jalur yang lainnya dari jalur Abdul Aziz ibnu Jurayj, dari Atha dari Aisyah radhiyallahu taala anha, maka tidak perlu lagi diragukan tentang kesahihannya. Jangan sekarang Allah Subhanahu Wa Taala ini di antara adab yang diajarkan oleh Nabi SAW saat melihat angin yang bertiup kencang. Karena jamaah sekalian Allah Subhanahu Wa Taala, angin yang memerintahkan siapa untuk bertiup, untuk bergerak? Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ketika Nabi SAW melihat keadaan angin yang tidak biasa, bahkan bertiup kencang, Nabi SAW mengajarkan kepada kita untuk beradab, yaitu dengan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena yang memerintahkan angin itu untuk bertiup kencang adalah siapa? Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Nabi SAW meminta kepada Allah, ya Allah, berikanlah kepada kami atau umat kepadamu kebaikan yang Engkau datangkan bersama angin ini, dan aku juga berlindung kepadamu dari keburukan yang dikirim bersama angin ini. Ini jamaah sekalian Allah Subhanahu Wa Taala, ini di antara adab yang diajarkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Berdoa kepada Allah, meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala saat terjadi angin yang tidak biasa, yang kita sering dengar dengan angin puting beliung. Nah, ini disunahkan, kita dianjurkan ketika angin bertiup kencang, maka hendaknya kita
berdoa. Bukan yang keluar adalah apa? Celaan. Nanti akan ada bab khusus, bab dilarangnya kita mencela angin. Dan Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab Tamimi rahimahullah ta'ala dalam kitab Tauhid, beliau memasukkan bab tentang dilarang mencela angin itu dalam pembahasan tauhid. Kenapa jemaah? Nah, sebagaimana tadi yang kita sudah sebutkan, bahwa angin tidaklah bertiup kencang atau bergerak dengan bisa jadi mendatangkan kerusakan. Itu semua berasal dari siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya hendaknya seorang itu mengikuti apa yang dilakukan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam saat melihat angin yang bertiup tidak biasanya. Nah, kalau bisa jemaah dihafalkan doa ini, Allahumma inni as'aluka min khairi ma ursilat bihi wa a'udzubika min syarri ma ursilat bihi. Ini yang diajarkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena ketika angin bertiup bisa jadi itu kebaikan, sebagaimana dikatakan oleh Syekh Hasan Islam Hafizahullah Ta'ala dalam syarahnya. Beliau mengatakan dengan tertiupnya angin akan tumbuhlah tumbuh-tumbuhan. Jadi terkadang ada tumbuhan yang menggunakan angin untuk menyebarkan bibitnya. Itu juga dengan bertiupnya angin maka kebaikan akan lebih mencakup. Makanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika disifati oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma tentang kedermawanannya di bulan Ramadan, Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma mensifati kedermawanan Nabi seperti angin yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala yang membawa kebaikan. Tapi juga kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari angin yang di situ bisa jadi merusak. Seperti angin, kata Syekh, angin yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk mengadab kaum Ad. Allah Subhanahu wa taala mengadab salah satu kaum Ad. Kaumnya Nabi Hud alaihissalam. Allah Subhanahu wa taala kirimkan angin selama 8 hari. 7 hari, 8 malam. Nah, anginnya itu sangat panas ya, hingga mengadab kaum Ad dan menjadikan mereka binasa. Jadi angin yang kita dapati mungkin kalau di negeri sana yang negeri berat ada yang namanya twister Jawa. Itu kan seberapa? Ada angin yang lebih dahsyat yang Allah Subhanahu wa taala pernah jadikan sebagai pelajaran bagi mereka yang tidak mau mentaati Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Dan ketika angin sudah Allah Subhanahu wa taala perintahkan, maka tidak pernah bermaksiat karena angin tunduk kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Hendaknya kita meminta perlindungan kepada Allah saat kita melihat pergerakan angin yang tidak biasa. Biasanya di Bogor ya sering pohon tumbang, kalau nggak di Depok ya. Alhamdulillah kalau di Bekasi jarang, sangat jarang hampir, kecuali beberapa kali saja. Mari kita bilang hadis. Di antara pelajaran yang kita bisa ambil dari hadis ini, imamun ila qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari hadis ini kita bisa mengambil pelajaran bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat takutnya terhadap azab Allah. Ya annahu kana idza ra'al ghayma fis sama' khafa an yakuna ursila bil 'adab. Faja'ala yad'u Allah ta'ala bil khairi wal barakah wan naf'i bihi wa yata'awwadhu min asy-syarri wat tamam. Karena Nabi SAW ketika melihat juga awan yang mendung gelap, Nabi SAW takut kalau seandainya itu merupakan azab sebagaimana pernah kita bahas hadisnya. Maka Nabi SAW saat itu berdoa kepada Allah agar yang Allah Subhanahu wa taala turunkan adalah kebaikan dan keberkahan juga manfaat.
dan Nabi SAW berlindung kepada Allah dari keburukan dan juga kebinasaan. Dan jamaah sekalian Allah Subhanahu wa taala, ini yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa. Bukan kita mengucapkan ucapan-ucapan yang tidak baik, yang bahkan sampai mencela. Kenapa angin seperti ini? Kenapa datangnya angin merusak? Itu sesuatu yang tercela. Nabi SAW mengajarkan kepada kita untuk berdoa. Dari sini juga kita bisa mulai belajar jamaah sekalian Allah Subhanahu wa taala, hendaknya seorang itu mendekatkan dirinya kepada Allah dan selalu mentauhidkan hatinya kepadanya. Karena Nabi SAW saat melihat sesuatu atau merasakan sesuatu yang berbeda dari alam ini yang terbersih yang ada di belakang Nabi SAW, berdoa. Inilah yang sebenarnya yang seharusnya dimiliki oleh seorang muslim. Setiap yang terjadi di alam ini itu semuanya berasal dari pengaturan siapa? Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan sesuatu, maka itulah yang menjadi hikmah dan juga kebijaksanaan siapa? Allah Subhanahu wa taala. Maka hendaknya kita berupaya untuk selalu tunduk dan patuh terhadap perintah Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu beberapa pelajaran yang kita bisa ambil dari hadis ini. Hadis yang selanjutnya, hadis 719, kata Imam Bukhari rahimahullah taala, hadisna Ahmad bin Bakar, hadisna Mughirah bin Abdurrahman, an Yazid an Salamah, qala kana idza istadda li yaqul Allahumma la kihan la aqima. Imam Al-Bukhari rahimahullah taala meriwayatkan dari gurunya Ahmad bin Abi Bakar dari Mughirah bin Abdurrahman Al-Makhzumi, beliau adalah seorang perawi yang shuduk, dari Yazid dari Salamah. Salamah ini Salamah bin Aqwa radhiyallahu taala anhu. Dan Ahmad bin Abi Bakar jamaah, nama ayahnya Qasim bin Haris, dan beliau Allah taala alam adalah seorang yang thiqah, orang yang thiqah. Maka hadis ini Allah taala alam, hadisnya menjadi hadis yang hasan insyaallah. Karena Mughirah di sini perawi yang shaduk, ya. Shaduk itu derajat hadis yang hasan. Salamah bin Aqwa radhiyallahu taala anhu itu mengabarkan kepada kita tentang apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika angin bertiup dengan kencang. Maka yang dikatakan oleh Nabi SAW, Allahumma la kihan la aqima. Ya Allah, jadikanlah angin ini menjadi penyebab pembuahan. Lakihan dalam bahasa Arab artinya pembuahan. Karena sebagian dari tumbuhan yang pernah tadi Anda sampaikan itu terjadi penyerbukan. Bertemunya antara benang sari dengan putih itu disebabkan dengan angin. Dalam bahasa Arab artinya laqih. Itu penyerbukan atau pembuahan. La aqima. Dan janganlah ya Allah jadikan angin ini sebagai sebab kekeringan atau sebab kemandulan. Ya mas, karena Allah Subhanahu wa taala, inti dari hadis ini juga sama dengan hadis yang sebelumnya, bahwasanya Nabi SAW meminta kepada Allah kebaikan dari bertiupnya angin dan meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala dari keburukan angin yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk bertiup dengan kencang. Ya mas, karena Allah Subhanahu wa taala, ya yang kita bisa ambil pelajaran dari hadis ini juga bahwasanya doa merupakan salah satu adab yang diajarkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam saat terjadi sesuatu yang berbeda, saat terjadi sesuatu yang tidak biasanya seperti angin bertiup kencang, maka yang dahulu terbesit, yang dahulu terlewat di benak kita adalah kita berdoa kepada Allah. Kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala kebaikan dan juga perlindungan dari keburukan. Nah, bab yang selanjutnya kata Imam Bukhari rahimahullah taala, babun la tasubbu. Bab yang selanjutnya adalah bab dilarangnya
Janganlah kalian mencela angin. Janganlah kalian mencela angin. Beliau membawakan hadis. Qala hadatsana Ibnu Abi Syaibah qala hadatsana Asbatu an al-A'mash an Habib bin Abi Thabit an Sa'id bin Abdurrahman ibn Abza an abihi an Ubay radhiyallahu ta'ala anhu qala la tasubbu li fa idza ra'aytum minha ma takrahun faqulu Allahumma inna nas'aluka khaira hadhihi ar-rih wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa na'udzu bika min syarri hadhihi ar-rih wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bihi. Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah ta'ala meriwayatkan dari gurunya Abu Bakar ibn Abi Syaibah dan seorang thiqah, dan beliau memiliki musannaf dan salah satu kitab yang agung yang Allah Subhanahu wa taala jadikan sebagai masdarus sunnah hingga sekarang. Dan cetakan yang paling terbaik itu cetakan yang dipakai oleh Syekh Sa'ad Al-Syifri hafizahullah ta'ala, dan jumlahnya 25 jilid jamaah. Sanad Ibn Abi Syaibah dari Asbat Ibn Muhammad. Beliau adalah suami thiqah, bagaimana dithiqahkan oleh Yahya bin Ma'in rahimahullah ta'ala dari A'mash Sulaiman ibn Mihran al-A'mash. Beliau seorang yang thiqah, mudallis. A'mash ini telah sampaikan jamaah sekalian adalah salah seorang yang kalau antum lihat buruk rupanya, tapi masya Allah beliau salah satu penumbungnya hadis Nabi SAW. Dan para ulama sangat ingin mengambil riwayatnya. Pernah anda kisahkan, masih ingat gak jamaah, bagaimana ada salah seorang, atau bukan seorang, yang banyak dari murid-muridnya jamaah biasa menyiapkan makanan untuk apa? Untuk menipu anjing. Jadi Sulaiman bin Mihran ini punya anjing penjaga kebunnya jemaah. Kalau misalnya ada penuntut ilmu yang mau datang, biasanya dikejar. Dan caranya biar bisa masuk ke rumahnya gimana jemaah? Dikasih makan. Maka disebutkan jemaah, kalau ingin hadir di majlisnya Sulaiman ibn Mihran al-A'mash ini, kalau kajiannya jam 9, maka sebelum subuh udah rapi masjidnya. Karena beliau suaranya tidak akan kencang. Kalau antum hadirnya pas jam 9, udah dapatnya paling belakang. Dan beliau juga adalah salah seorang ulama yang sangat keras jawab, sangat keras kepada penuntut ilmu. Jadi sedikit mendengar sesuatu yang tidak beliau sukai, itu tuh majlisnya jemaah. Kalau kita seperti itu gimana? Gak ada yang datang boleh. Pada zaman dahulu jemaah, hadis dan masalah sesuatu yang mulia. Di antara mereka disebutkan, kalau mau masuk rumahnya Amas biar gak kena bauan anjingnya. Kalau gak bawa makanan, lewat lubang jauh, lewat lubang yang ada di pekarangan rumahnya. So tadi ada salah seorang muridnya terjepit di lubang itu, hanya untuk meninggalkan hadis sampai seharian. Dulu gak ada WhatsApp jamaah, kalau kejepit mah tinggal bilang, oh anak kejepit nih, ada yang tahu. Seharian dia terjepit hanya untuk mendengarkan hadis dari Sulaiman bin Mihran al-A'mash rahimahullahu ta'ala. An Habib bin Abi Thabit. Habib bin Abi Thabit ini adalah seorang yang thiqah ya jemaah, tabi'in tabi'in, dari Sa'id bin Abdurrahman ibn Abza, dari Abdurrahman ibn Abza, dari ayahnya ya. Dia juga seorang yang thiqah, ayahnya juga thiqah jemaah. Dari Ubay bin Ka'ab radhiyallahu ta'ala anhu. Ubay bin Ka'ab radhiyallahu ta'ala anhu. Ubay bin Ka'ab radhiyallahu ta'ala anhu mengatakan, janganlah kalian mencela angin. Jika kalian
melihat sesuatu dari angin tersebut yang kalian benci, maka ucapkanlah, Allahumma inna nas'aluka khaira hadhihi. Ya Allah, aku minta kepada Engkau kebaikan angin ini, wa khaira ma fiha, dan kebaikan yang ada padanya, wa khaira ma ursilat bihi, dan kebaikan yang Engkau kirim bersamanya. Wa na'udzubika, dan aku berlindung kepada Engkau ya Allah, min syarri hadhihi, dari keburukan angin ini, wa syarri ma fiha, dan apa yang ada padanya, keburukan yang ada padanya, wa syarri ma ursilat bihi, dan keburukan yang Engkau kirim bersamanya. Kalau kita perhatikan asar ini hanya sampai kepada siapa? Ubay bin Ka'ab. Dan sudah kita jelaskan pada pertemuan-pertemuan yang lalu, kalau sanad atau hadis sampai hanya kepada perkataan sahabat, maka kita hukumi mauquf atau hadis yang dhaif, karena hanya sampai sahabat. Tapi jemaah sekalian, maka Allah Subhanahu wa taala telah sabit dari hadis yang lain dalam riwayat juga Ibnu Abi Syaibah bahwa Ubay bin Ka'ab radhiyallahu ta'ala mengatakan qala Rasulullah SAW. Jadi Ubay bin Ka'ab itu menyandarkan kepada siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau dalam riwayat yang lain berarti dihukumi marfu. Dan kalau hadis marfu ketika dilihat dari perjalanan periwayatannya, maka menjadi hadis yang sahih. Jadi hadis yang sahih. Nah, jemaah sekalian Allah Subhanahu wa taala, ini merupakan hadis yang sahih. Hadis yang sahih. Yang tak pelajaran yang kita bisa ambil dari hadis ini, al-man'u an sabirri, dilarangnya kita mencela angin. Li'annaha min rauhillah ta'ala, ta'ti bil rahmah wa ta'ti bil 'adab, wa laysa laha dakhul fi syai'in wa innama hiya ma'murah. Terlarangnya kita untuk mencela angin, karena itu berasal dari perintah Allah Subhanahu wa taala yang terkadang datang membawa rahmat, dan terkadang Allah perintahkan dia untuk membawa azab. Dan tidak ada sama sekali keinginan sendiri dari angin tersebut. Semuanya atas perintah siapa? Allah Subhanahu wa taala. Karena angin merupakan salah satu dari makhluk Allah Subhanahu wa taala. Dan semua manusia tidak ada yang mengakui ya, saya yang menciptakan angin, saya yang mengatur angin. Bagaimana Nabi Sulaiman hanya Allah Subhanahu wa taala berikan mukjizat dengan memerintahkan angin untuk taat kepada siapa? Nabi Sulaiman. Kalau seandainya Nabi Sulaiman sendiri yang menguasai angin, niscaya Nabi Sulaiman sudah bisa menguasai angin sejak beliau menjadi raja atau sebelum menjadi nabi. Tapi Allah Subhanahu wa taala baru memasangkan angin kepada Nabi Sulaiman saat Nabi Sulaiman akhirnya bertaubat kepada Allah ketika meninggalkan kuda-kuda yang tadinya membuat Nabi Sulaiman terlupakan. Allah Subhanahu wa taala gantikan angin yang patuh kepada siapa? Nabi Sulaiman alaihi salam. Berarti angin ini merupakan salah satu dari makhluk Allah Subhanahu wa taala yang mengaturnya, yang memerintahkannya adalah siapa? Allah Subhanahu wa taala. Makanya di sini dilarang ketika seorang mencela angin, karena ketika dia mencela angin seperti dia mencela yang memerintahkan, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya Syekh Muhammad Tamimi rahimahullah taala memasukkan salah satu bab di antara lafaz yang dilarang dan bisa mengurangi tauhid sholat adalah seseorang ketika melihat angin bertiup dengan kencang, dia mencelanya. Padahal angin tersebut tidaklah bertiup dengan kencang kecuali atas perintah Rabbul Alamin, kecuali perintah dari Tuhan alam semesta, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Nah,
Dan pelajaran yang kita bisa ambil dari hadis ini juga al-hadzu ala su'alillahi ta'ala min khairiha wa ala al-isti'adati billahi ta'ala min syarriha. Motivasi untuk kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala dari kebaikannya. Dan kita meminta perlindungan kepada Allah dari keburukannya. Jemaah sekalian Allah Subhanahu wa taala, di antara pelajaran yang kita bisa ambil dari hadis ini juga bahwasanya Ubay bin Ka'ab radhiyallahu taala anhu tidak membuat doa sendiri, tapi beliau melihat apa yang dilakukan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam saat melihat angin yang bertiup kencang. Karena tidak mungkin Ubay bisa mengucapkan doa ini kecuali beliau mendengarnya dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita tahu para sahabat Rasulullah SAW sangat semangatnya untuk mengikuti, untuk meneladani baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya mereka Allah Subhanahu Wa Taala muliakan kedudukan. Nah, itu beberapa pelajaran yang kita bisa ambil dari sini. Dari yang selanjutnya, hadis yang kedua pada bab ini berkata Nabi Bukhari rahimahullah taala qala hadatsana Musaddad an Yahya al-Auza'i qala hadatsani Zuhri qala hadatsani Thabit az-Zurqi qala sami'tu Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu yaqul qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arriqu min rahmatillah ta'ti bir rahmati wal adab fala tasubbuha walakin salullaha min khairiha wa ta'awwadu billahi min syarriha. Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah ta'ala meriwayatkan dari gurunya Musaddad ibn Musarhad, orang yang thiqah, dari Yahya Allah Ta'ala alam. Yahya di sini adalah Yahya ibn Sa'id al-Qattan, seorang perawi yang thiqah. Dari Auza'i Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i, seorang imam. Dari Zuhri Imam Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdillah ibn Shihab az-Zuhri, imam. Dari Thabit az-Zurqi namanya Thabit ibn Qais al-Madani, beliau adalah seorang yang thiqah, yang masyhur. Maka kalau kita secara lihat perawi-perawi yang disebutkan di sini oleh Imam Bukhari, perawinya adalah perawi yang thiqah. Hanya Allah Ta'ala alam. Hadis ini sebagaimana dihukumi oleh Syekh Al-Albani rahimahullah ta'ala adalah hadis yang sahih. Dari Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, beliau berkata Rasulullah SAW bersabda, "Ar-rihu min rauhillah." Angin itu berasal dari rahmat Allah. Rauhun itu maknanya apa? Rahmat. Jadi beda dengan ruh dengan rauh. Kalau rauhun artinya rahmat, kasih sayang. Ar-rihu min rauhillah ta'ti bir rahmati wal adab. Angin itu berasal dari rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Datang terkadang membawa kasih sayang, membawa rahmat, maka terkadang juga membawa adab. Maka Nabi SAW mengatakan fala tasubbuha, janganlah kalian mencelanya. Walakin salullaha min khairiha, akan tetapi mintalah kepada Allah dari kebaikannya. Wa ta'awwadu billahi min syarriha, dan mintalah perlindungan kepada Allah dari keburukannya. Ini jelas sekali Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan bahwasanya angin ini berasal dari rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah yang memerintahkan angin untuk bertiup. Fala tasubbuha, maka janganlah kalian mencelanya. Janganlah kalian mencela. Dan kita sudah mengetahui jamaah sekalian, ketika Nabi SAW melarang sesuatu, berarti itu sesuatu yang diharamkan.
Dan kenapa kita dilarang mencela angin? Karena bukan angin sendiri yang ingin melakukannya, tapi karena angin itu bergerak atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kata Syekh Muhammad Shalih Ruslan hafizahullah taala, "Tabliu fanaha an sabbiha kama naha an sabbid dahr wa huwa mahallu wuqu'il hawadith wa laysa lahu tasrifun fi syai'in wa innamal musarrifu lil umuri wal mudabbiru laha huwa Allahu azza wa jalla." Fanaha an sabbiha, Nabi SAW melarang kita untuk mencelanya, sebagaimana Nabi melarang kita untuk mencela waktu. Walaupun waktu dan angin ini itu menyebabkan beberapa hal yang buruk ya atau musibah. Padahal walaysa lahu tasrifun fi syai'in. Padahal angin dan waktu ini sebenarnya tidak memiliki kehendak. Karena mereka diperintahkan, karena mereka diatur oleh siapa? Allah Subhanahu wa taala. Kalau seandainya kalian mencela angin atau mencela masa, mencela waktu, berarti kalian juga mencela yang memerintahkan angin dan juga waktu untuk melakukan tugasnya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Dan disinilah kita dilarang untuk mencela angin yang di situ merupakan makhluk ya. Atau angin tersebut merupakan makhluk dari makhluk Allah Subhanahu wa taala. Tidak seperti manusia jemaah sekalian, mereka melakukan amalan dengan kehendaknya, sekadar dengan kehendaknya. Karena Allah Subhanahu wa taala juga menetapkan kehendak bagi manusia. Wa ma tasyaa'una illa an yasha'allahu rabbul alamin. Dari hadis ini kita bisa mengambil pelajaran juga jemaah sekalian Allah Subhanahu wa taala, pada asalnya angin itu berasal dari kasih sayang. Berasal dari kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, tapi terkadang membawa petaka, membawa musibah, membawa bencana, dan tidaklah angin tersebut membawa bencana kecuali karena perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan di situ mungkin ada hikmah jemaah. Bisa jadi dengan datangnya angin kencang tersebut, Allah ingin mengingatkan manusia agar kembali kepada Allah, agar bertaubat, dan yang tertimpa musibah agar segera kembali kepada Allah dan bersabar. Kemudian apa yang hilang darinya, kalau seandainya sabar, Allah Subhanahu wa taala gantikan yang lebih baik. Nah, itu beberapa pelajaran yang kita bisa ambil dari hadis ini. Dan masuk bukti sebelumnya. Baik. Hadis yang selanjutnya kita masuk bab yang baru ya. Bab ad-du'a inda shawa'iq. Bab doa ketika melihat petir. Shawa'iq adalah petir. Kalau tadi doa ketika melihat angin kencang, kalau sekarang berdoa ketika melihat petir. Kata Imam Bukhari rahimahullah taala, hadatsana Muhammad ibn Asad qala hadatsana Abdul Wahid ibn Ziyad qala hadatsana Al-Hajjaj qala hadatsani Abu Matar annahu sami'a Salim bin Abdullah an abihi qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza sami'a ar-ra'd was-sawa'iq qala Allahumma la taqtulna bi rahmatika wa la tuhlikna bi 'adzabika wa 'afina qabla dzalik. Al-Imam Bukhari rahimahullah taala meriwayatkan dari gurunya Mu'alla ibnu Asad. Mu'alla ibnu Asad adalah salah seorang rawi dari Imam Bukhari rahimahullah taala yang saduq ya jemaah. Dari Abdul Wahid ibnu Ziyad dari Hajjaj. Nah, Hajjaj ini jemaah sekalian Allah Subhanahu wa taala, Hajjaj bin Arqam. Hajjaj bin Arqam adalah salah seorang perawi yang
Thiqah ya. Bukan Hajjaj bin Yusuf tapi Hajjaj bin Arqam. Dari gurunya Abu Matar. Abu Matar ini jamaah adalah seorang yang majhul ya. Tidak diketahui periwayatannya dalam hadis Nabi SAW dan kredibilitasnya kecuali sedikit ya. Karena Allah Ta'ala alam, karena guru dari Hajjaj ini yaitu Abu Matar, hadisnya menjadi dhaif. Hadisnya menjadi dhaif. Bahwasanya beliau mendengar Salim bin Abdillah. Salim bin Abdillah ini adalah anak dari Abdullah bin Umar. Salim bin Abdillah ibnu Umar radhiyallahu taala anhu. Dari ayahnya itu Abdullah bin Umar, bahwasanya Nabi SAW ketika mendengar halilintar atau petir, beliau berdoa, Allahumma la taqtulna bisya'ika. Ya Allah, janganlah Engkau membunuh kami dengan petir. Wa la tuhlikna bi'adzabika. Ya Allah, dan janganlah Engkau membinasakan kami dengan azab. Wa afina qabla dzalik. Dan berikanlah afiat kepada kami sebelum itu. Itu kesehatan ya. Sebelum itu. Tetapi Allah Ta'ala alam, hadisnya adalah hadis yang dhaif. Hadis yang dhaif. Nah, menggantikan hadis tersebut adalah ayat yang disebutkan dalam surat Al-Alaq, yusabbihur rabbu bihamdihi wal malaikati min khifatihi. Itu doa ketika kita mendengar petir. Yusabbihur rabbu bihamdihi wal malaikati min khifatihi. Nah, sama seperti saya doa dan yang ada terbilang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salat. Hayya 'alas salat.
Namaskar Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana tadi sudah disampaikan ya, bahwasanya sanad hadis doa ketika mendengar atau melihat ada petir itu hadisnya baik, masalahnya ada seorang yang majhul. Dan bab yang selanjutnya nyata ini sebagai pengganti. Beliau menyebutkan kalimat Bukhari bab idza sami'a ar-ra'd, bab ketika mendengar guntur. Ra'd itu guntur yang suaranya sangat keras ya jemaah. Itu di dalam bahasa Arab dinamakan ar-ra'd. Kalau as-sa'iq itu kilatnya yang membuat cahaya sangat terang. Terkadang kilat bisa membakar ya, karena listriknya yang dengan tinggi yang sangat besar. Bab yang 300, bab idza sami'a ar-ra'd, bab ketika mendengar guntur. Kata Imam Bukhari rahimahullah taala, hadatsana Bishr qala hadatsana Musa bin Abdul Aziz qala hadatsani al-Hakam qala hadatsani Ikrimah an Ibn Abbas radhiyallahu taala anhuma qala idza sami'a sawta ar-ra'd kana idza sami'a sawta ar-ra'd qala subhanalladzi sabbahtahu qala inna ar-ra'da malakun yan'iqu bil qawti kama yan'iqu ar-ra'i bi ghanamihi. Imam Bukhari rahimahullah taala meriwayatkan dari gurunya Bishr itu Al-Hakam bin Habib Abu Abdurrahman. Dia adalah seorang yang thiqah. Dari Musa bin Abdul Aziz. Nah, Musa bin Abdul Aziz ini jamaah, beliau sayyi'ul hifdz, hafalannya buruk. Begitu juga gurunya Hakam, ini Hakam Ibnu Aban, beliau juga bukan seorang yang thiqah, laisa bisabit, tidak kokoh hafalannya. Hanya Allah Ta'ala alam. Asal ini dalam sanadnya ada dua illah, ada dua cacat yang menyebabkan dhaif. Tetapi kata Syekh Al-Albani rahimahullah taala ada penguat dari jalur yang lain. Di antaranya dari jalan Imam At-Tabari dalam tafsirnya yang membuat hadis ini yang terakhir ini Allah Ta'ala alam hasan juga ini. Itu juga Imam Ibn Abi Dunya dalam kitabnya Al-Matar Rafa' wal Barq. Dan asal ini Allah Ta'ala alam hasan. Nabi Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, ini sampai kepada Abdullah bin Abbas ketika mendengar suara guntur, beliau berdoa atau berzikir subhanalladzi sabbahtahu, Maha suci Engkau ya Allah Subhanahu wa taala yang dengannya guntur bertasbih kepada. Jadi suara guntur itu sebenarnya tasbih. Tasbihnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Abdullah bin Abbas, inna ra'da malakun. Sesungguhnya guntur itu sebenarnya adalah malaikat yang bil ghaib, yang sedang memanggil hujan untuk dikumpulkan awannya. Kama yan'iqur ra'i bi ghanamihi, sebagaimana pengembala kambing itu memanggil kambingnya. Jadi suara malaikat, kata Abdullah bin Abbas, itu suara gunturnya. Allah Ta'ala alam, ini antara yang hasan. Dari hadis ini atau dari asal ini kita bisa mengambil pelajaran fil hadis dalilun ala anna ra'da malakun muwakkalun bisahabi masmu'un tasbihuhu. Dari hadis ini kita bisa mengambil pelajaran bahwasanya guntur, suara yang keras tersebut adalah malaikat yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk memanggil awan ini agar berkumpul kemudian turunnya hujan. Adapun di zaman sekarang, kata Syekh Muhammad Zaid Ruslan, ya, manusia di zaman sekarang mereka menganggap bahwasanya guntur ini berasal dari apa? Kumpulan energi listrik dari langit, kata. Wa hadha sawt alladhi yusma'u min sabin yahmilu syuhnatin sabiba min sabin yahmilu syuhnatin mujaba
fayaqa'u dzalika shaum. Jadi katanya ada elemen-elemen yang berdublukan dari disebut hingga akhirnya terdengar suara. Karena memang ilmu pengetahuan kalau tidak didasarkan dengan tauhid, mereka mencoba mencari-cari ya asal dari mana suara tersebut. Seorang yang beriman, mereka meyakini bahwasanya itu berasal dari perintah siapa? Allah Subhanahu wa taala. Kalau Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala menganggap bahwa betul itu suaranya malaikat. Ala kulli hal kata beliau, lam yathbut hada an Rasulillah sallallahu. Dengan keadaan apapun tidak ada yang benar-benar mampu yang disandarkan kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ini adalah asal dari siapa? Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma. Nah, setelah jemaah nanti sebab ini kita selesaikan kata Al-Bukhari rahimahullah taala, hadatsana Ismail qala hadatsani Malik ibnu Anas an Amir bin Abdullah ibn Zubair an Abdullah ibn Zubair annahu kana idza sami'a ra'd taraka al-hadith wa qala subhanalladzi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi thumma yaqul inna hadha lawa'idun shadidun li ahli al-ardh. Al-Imam Al-Bukhari meriwayatkan dari Ismail, dia adalah seorang yang saduq, dari Malik bin Anas Imam Darul Hijrah, dari Amir bin Abdullah bin Zubair, beliau adalah anak dari Abdullah bin Zubair, seorang yang thiqah, dari ayahnya Abdullah bin Zubair. Tadi riwayatnya Abdullah bin Abbas, kalau ini riwayatnya Abdullah bin Zubair. Dia Allah bahwasanya beliau ketika mendengar suara guntur maka beliau berhenti dari berbicara. Jadi berbicara kemudian membaca subhanalladzi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Kemudian beliau berkata, sungguhnya guntur ini adalah sebuah peringatan, sebuah ancaman yang sangat keras untuk penduduk bumi. Dan asal ini jamaah ini lebih sahih ya, daripada asal sebelumnya, daripada asalnya Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala. Makanya Allah taala lebih baik kita menggunakan perkataan ini. Itu perkataan Abdullah bin Zubair ketika kita mendengar suara guntur. Subhanalladzi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Ini yang lebih sahih Allah taala alam ketika kita mendengar guntur ya jamaah sekalian yang Allah Subhanahu wa taala. Dan asalnya adalah asal yang sahih. Pelajaran yang bisa kita ambil dari hadis ini atau asal ini, bolehnya seorang berzikir ketika mendengar guntur mengganti dengan celaan adalah kata dia subhanalladzi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikati min khifatihi. Untuk kita menghilangkan menghilangkan perkataan yang buruk. Kadang seorang ketika mendengar guntur akhirnya mencela atau latah jamaah, maka digantikan dengan doa yang diajarkan oleh Abdullah bin Zubair radhiyallahu taala. Dan beliau juga mengatakan bahwasanya guntur ini merupakan salah satu peringatan yang keras terhadap penduduk bumi agar mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau di Bogor terkadang jamaah bisa sampai pecah kacanya. Saya pernah mendengar beberapa kali mereka yang tinggal di Bogor itu kalau sudah guntur mereka dapatkan oleh keras itu bisa memecahkan kaca rumah. Sallallahu alaihi wasallam. Baik jamaah, ada asal dari Umar bin Abdul Aziz rahimahullah taala. Kisah ketika beliau bersama Sulaiman bin Abdul Malik yang saat itu menjadi khalifah. Umar bin Abdul Aziz sebagai penasehat. Ketika mereka berkumpul, terdengarlah suara guntur yang sangat kencang yang membuat Sulaiman bin Abdul Malik ketakutan.
Kemudian Sulaiman mengatakan, apa pendapatmu wahai Umar bin Abdul Aziz tentang utul ini? Maka kata Umar bin Abdul Aziz rahimahullah taala, wahai Amirul Mukminin, guntur ini adalah suara rahmat dan engkau sudah ketakutan mendengarnya. Ini baru suara rahmat. Bagaimana dengan suara azab? Bagaimana dengan suara azab Allah Subhanahu wa taala? Suara rahmat saja engkau sudah ketakutan. Kalau bahasa Jawanya sudah deg-deg ya jawab. Apalagi kalau Allah Subhanahu wa taala memperdengarkan kepada kita suara azab. Terutama yang sangat menakutkan adalah suara geramannya neraka jahanam. Yang sangat dahsyat jemaah sekalian. Semoga Allah Subhanahu wa taala melindungi kita dari azabnya. Wassallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Mudah-mudahan subhanallahi wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله